Nangliphan puthot nangkarju ponji alamthe ke lapenlo je, J I Kathar alangli jongsi lam kaningje ba pini asap bak kechokche nangnak dolo pulo tangte press meet jengtoi jengtoi titi. Bonta hala Karbi Anglong non keja vek, ke-ruling vek CEM atum, halahai atum keklem kechokche alam aputhak ke monit atum press meet ta dode lapen lam ta ningje un-e, kopi apotlo labangso aputhak nangli pilo Karbi Anglong arat atum aphan nangli kethanji lapen kepachiniji, laso aputhak. Lake ason aprek avelo, Karbi asar lamthe do-ik kok le, keduk aphan sorsa rurhur, keplang aphan rurhur pu. Hala sar Tuliram Ronghang pu abang ke non rat atum pahai ma council along anghoi kethe lo thaksi, kangtui thaksi ingdun tan lo bonte. Anke alangli along ke tangka dolo, poisa dolo, power dolo pulote, ison bak alam chokche ke do theklonglo, seta pudunlo pulote nephan ke mo nanglangledetpo, poisa nangpipedetpo pu amatsi pudun haihedetlo, koisi kapherelo. Power dokok apot mo ningje thu-oi ora inep thuchek apotlo, jardang bengthot apotlo pu amatsi ningje haihedetlo. Anke J I Kathar aphan sorsarlo pute, oh, lake J I Kathar aphan puthop thopdetlo ke alang ta. Pupo hala council along kedo atum abang ke laphan ke ruplom, po poisa kepi tepong muchot pu mati. Laso apotlo, lasi J I Kathar aphan ke rodun ijong he tanom ke lang haihedet lang pu thangta avedetlo, pilo ma ke apok chelana ke apok kedun nangkok, apok kepleng nangkok ke. La apok aphan kamatha ajoine amat akeme le klem seta mesen pu pudun ingtungtelo. Ho lapu abang kaheno keklem vekvek atum abang keheno pu ta ko pudun thu haihelo. Ajat ta kahaihe atumlo la, J I Kathar aphan ison bak pini angdeng pen angdeng ahut he kechokche pahi paha dolo pute press meet kangnidun jengdun to, titi ke apok kechelana aphan chot le. Ahok kachisong ke pilo. Council kedo atum aphan keklem kedam kadokave me nangji chok nangji. La keheno lang, la kelele lang, dak ke ave lang pu kijongdun atum ke le kachisonglo lake. Khei aphan kachisonglo, longri aphan kachisonglo lake. Latum ke sahos, amethang a-capacity pen, amethang kamatha ajakong pen, amethang kethe kachini pensi me nangji pu kamatha atumsi latum ke chiprin dut, ningje dut, ne keklemlo. Seta halatum ke kalilo, mo pen ili ningjelo mati. Athe bang ke power dokok le, bang arleng kethe le nangpipedetpo le pu kamatha amat thangta ningjedun haihelo. Lasi keduk aphar ke puhurhur. Nomat APHLC J I Kathar keduk vok lang mati. Anghoi kangtui te ingdun longlo. Aphan ke chepu unchit pu le he jo. Ili Karbi asar alamthe mati tokdaklo, dak kethandaklo lake. Sar alam ke lamdak, kachekok la thakthak pu. Sar pu alamthe ke ne kali ti don atum. La hello. Ta la puri, lason ri, lason klem ri pusi sar ke kepalamthe dak. Lasi ilitum Karbi Anglong ke kethek abang aphan kar-i, kethekthe abang aphan si kar-i. Jasemet lang dam-ik tha he. Ha, AADC ahut ta, pilema, Jonto Rongpi ba heno ong pu, pu ra ta heno, ro ra ta heno. Seta labangso along alangli asap o akechokche dokok ajoine ke pakengdun, pakengdunde ke chikakdun rong ke. Lason athak si non ilitum CEM, EM atum along sitame lason athak lo, itum ke pilema. Alangliphan kechokche do pute pudunvek nangji. Thandunvek nangji, pakengdunvek nangji, ta pakengdun an tahai he, pudun an tahai, chesong hai he. Pulo tangte komat aphan si kachesong hai he lo. Longri aphan chesong hai he, longri ajoine chesong hai he detlo. Khei ajoine chesong hai he detlo. Lahelo kepudun hai he det adim abang ke. Non la-an jo ilitum Karbi Anglong ningri jo ningri hai la kadokave keklem meme henono atum ta badu ta press meet ta ingdun hai abang avedet le non ta. Ja APHLC atum si jale pudunji seta latum si pudun chotchot anvel. Lang an tha non, pini Orunodoi ta BJP atum an si longchotji tangho pu, la kadokave atum an ma kethan lapu tangho pu. Enti ADC atum ta press meet ta jeng un toi nangpu J I Kathar aphan ason. Lapen hala Congress atum ta jengdun toi nangpo. Son kechokche, son kelongle, son ke aron ave, lake keduk arat aphansi kevan pu lahai alam thandun peklardun nang kethe kere atum. Non ke pudun chek hai abang ave si arlo arlo pen netum ke Congress kali, Congress atum ta lapuji pudunlo. Hala pelama ADC atum ta arlo arlo ke netum ke ADC kali, BJP si kejoklo pu la Orunodoi longdun nangji pusi kachepamedun chot ke. Press meet atha kedoji abang ke aphi alam lo. Lapu te don atum, la helo ke Karbi Anglong hemprek ke non anta kelongle. Hemprek tongtong longle, soteng ke. Hemprek kelongji pute angkleng si dothek nangji. Non la, bari angkleng thetan lo, dak angkleng pangkleng tan pu pusi. Non jo, la lak ik tha he. APHLC pu aro kave kekengpong, pi apot aro nangkebonaidun. Seta, ning oi angne, ning duk angne la APHLC arat atum ho, aro chot apot chingpoi plangji, nangkluduk ilong thak leji. Non BJP punon, Congress punon, ASDC punon, la anta ASDC ta BJP lo, BJP ta ASDC lo, Congress ta ADC lo, Congress ta BJP lo. Dak amonit si pu vangbomlo, dak amonit si pu dambomlo, dak latum si chole cholo. Lasi latum ke alin alin ta kom kelo, bat belo, chinilap atum aphan lo nangkeja atum an ke. Hala non le ilitum pen neli pudam APHLC pu hedi. Non nangkechepangdun thap atum la Jem Hanse pu hedi. La pulo tangte kopi ale dolang. Alangliphan ta kachinine abang avelo ke ha, ADC kedo ahut pen ta alangli kopi ma keklem kriktal ke rat atum along aning arlo si bitan lo bonte, kopusi kekroi thek alang mati don atum. Lahelo, non alangli nangkarju alamthe kopi apotsi J I Kathar aphan lo pulote, sabak chokche dolo pute ekdom press meet jengron tiktik lo. Hala council kedo ruling vekvek atum aphan kepudun haihe pu ke lahelo. Alam athe ke Karbi asar alamthe si dolo. Keduk aphan pu hurhur, keplang aphan ru hurhur, ru nangkoklo atum. Apok aphan joine chot ke. Di pini la-ansi ningje chotpo.